Noj su na. Qab tiag na. Ntses ci, ntses ncu raj xyoob. Ntxim qab kawg ces no. No peb coob kawg nkaus na, plaub tsib tse neeg nkaus na. Npias. Nyob puag pem hav liaj no. Muaj npias thiab, tsa hwj xwb na peb. Tus nyiam haus ces los haus na. Hnub no mas noj mov lom zem tiag tiag thiab. Muaj ntau yam khoom noj na. Leej twg xav noj lwm zaus nrog peb tuaj rau. Peb muaj ob las npias na, las no thiab ib las no las peb haus na. Lom zem kawg nkaus na.